So, ich vermute mal, da drin, oder? Wahrscheinlich. Aber mittendrin sowieso. We are prepared. Aber ihr Panzer, wenn ich bitten darf, kann ich extra Runden, gell? Aber sie umrunden alle Bäume, gell? Oh, God damn it. I should have slept better last night. Unit prepared. Die Frage der Fragen. Here goes. Geht mal durch wieder. Jawohl, Herr Oberst. Ja, kann ich sehen. Hab ich geahnt. Here we go again. We are prepared. Aber mein Valentine, der ist zu Bruch gegangen. We are prepared. Start the engines. Ja gut, das ist jetzt das große Problem, gell? Weil du nie weißt, wo sie sitzen. Ready to attack. Let's go. Dann nimmer, wenn die treffen. Artillery ready. We are ready, sir. Alter, du schickst mir jetzt. Start engine. Unit ready. Vier so Panzerlein. Got it. Die brauch ich da rum. Du, sag mal, du hast doch noch einen Sniper. Ja, da oben, da um mich. Colonel. Colonel. Let's go. Ich glaub, da muss ich ein bisschen ausschwärmen. Die Gott beim Sektor natürlich nicht. Transport ready. Ready to attack. Ja, der Rifleman. Let's go. Geh durch. Alter, der schnell ist er nicht, gell? Dauert ein bisschen. Sappers ready, sir. Und die Bomben, die sind so ziemlich blank, gell? Von den Ressourcen her. Artillery ready. Der fix. Er trifft die Bude nicht. Ready to attack. Bei der fahrt da noch rum, oder was? Let's go. Un Schop schun drum. Is die Lage sicher? Ich glaab, bei dem Krater net, oder? Quick! Guck, guck, wie schaut's aus? Let's go! Auf jeden Fall do drin sitzen, gell? Des weiß ich schun mal. Unit ready. Start engine. Ready to attack. Quick! Un er spendt oder nix, gell? Rein gar nix. Let's go! Better last night. Du, so, mir sin die do hinten, ne? Unit prepared. Understood. Bei der, wir Panzerlein. Moving on. Do mal in Stellung. Understood. Ja, wart einmal, weg do hinten. Do bleiben. Ready to attack. Quick! Wie weit komm ich do, bevor er liegt? Let's go! We are prepared. Was sagt Meister Wagen? Bis dahin, do wieder zurück. Start the engines. Ja, so, wag mal einen Vorstoß. Sehen wir schon, was passiert. Attack! Ah, net das. Jawohl, Herr Oberst. Wie ich gesagt hab. Wer schießt denn do? Attack! Do drinnen reißen ab. Understood. Unit prepared. Oh Scheiße, is angeschlagen. Schlechter Plan. Aber wieso? Der kommt wieder. Unit prepared. Gleich geht er wieder. Ready to attack. Quick! Oder net? Ready to attack. Let's go! We are prepared. Jawohl, Herr Oberst. Also, wollen wir jetzt mal wissen, wer do rumballert. Here we go again. Ja gut, ich glaab, ich hab vergessen. Wenn du deine Panzer los bist, dann hast du verloren. Eine Pleite, Mann. Unit prepared. Artillery ready. Ja gut, besonders genau sin sie net, gell? Die treffen alles, grad ziemlich. Unit prepared. Here we go again. Aber Freunde, so schlecht war das gar nicht. Ready to attack. Quick! Nochmal bis daher und dann zurück. Aber wirklich zurück. Start the engines. Understood. Artillery ready. Ready to attack. Quick! Alter, wer ist da durchgegangen? Der Depp, der Churchill. Unit prepared. Ja gut, scheiß auf den. Here we go again. Wo, ihr Klump? Wobei der da, oh Gott. Ja gut, wie gesagt, wenn du deinen Panzer los bist, dann hast du verloren. Artillery ready. Okay, Mann. Nochmal speichern. Und gleich Taktik. Bis daher zurück, haben wir gesagt. Also in dem Fall bräucht ich fast einen Stuart, gell? Ein Stuart-Panzer war ein bissel flotter. Also komplett is alles. Oder wenn noch was. Oh, Ladies, marsch zurück. Artillery ready. Colonel, let's go! Ready to attack. Quick! We are prepared. Ja, wie schaut's aus? Alle fit? Passt, oder? So einigermaßen. Ready to attack. Und der Plan da hinten, warte mal. We are ready, sir. Moving on. We are prepared. Ja, der bekommt aber auch noch in dem gegangen. At your command. Artillery ready. Artillery ready. So, da wird es gleich mit der Munition hapern, oder? Kann das sein? Weil mehr, was war der Plan? Capture the town. Welche? Möcht ich alle haben? Drei so Städtchen. Die werden wahrscheinlich nicht dazu zählen. Oder möcht ich grad die haben? Unit prepared. Jawohl, Herr Oberst. Colonel, let's go. Ich sag dir eins, geschickter wär's, wenn die ganze Karte offen wär. Da tät mehr sehen. Da kann ich die ganze Sache ein bissel besser einschätzen. Aber in dem Fall spielst du meistens blind, gell? Ready to attack. Unit prepared. Aber wir möchten nicht um. Jawohl, Herr Oberst. Nicht um davon. Vielleicht gibt's eine Schafbombe. Wie bei Worms. Colonel. Ja, wenn nicht, doch. Let's go. Der verlorene Junge. Let's go. We are ready, sir. Go, go, go! Pass auf, hab ich Speicher gehabt? Ja, bestimmt. Er fahrt rückwärts, wie der Profi. Genau so macht man das im Krieg. Start engine. Stop. Got it. Und, zeigt der irgendwas? Okay. Enemy in sight. Here goes. Scheiße, Baby. Da ist Kreitlik. Here we go again. Eliminate them. Eliminate them. Unit prepared. We are ready, sir. Start engines. Oh, Scheiße. Ja, Mann. Komplett Abriss, gell? Keine Chance gehabt. Ja, die haben da ein Grüppchen Tiger drin. Unit ready. Hat er das gesehen? Go, go, go! Artillery ready. Understood. Na gut, beschleunigt mal. Der, wer gibt, der macht ernst. Mit seinem Tiger. Jawohl, Herr Oberst. Ready to attack. Quick! Artillery ready. Alter, wie, warte mal, gell? Ready to attack. Artillery ready. We are ready, sir. Wir schauen aus, was brennt denn da? Aber war das gut? Das ist die Frage. We are ready, sir. Die Panzerlein. Jawohl, Herr Oberst. Antraben. Unit ready. Colonel. Let's go. Ready to attack. Let's go. Kumpel, warte mal. Panzer 3. Artillery ready. Ready to attack. Da ist Anti-Tank. Let's go. Artillery ready. Jawohl. Genau auf die 12. Ready to attack. Quick. Let's go. Eliminate them. Let's go. Hey, Nazi, bist du so? Quick. Quick. Panzerabwehr. Möchte ich besitzen. Auf der Karte sieht gar nichts, gell? Hinten und vorne. Quick! Hey, sag du uns. Let's go. Millimeterarbeit. Let's go. Let's go. Artillery ready. Ready to attack. Ja, wen schießt denn hier? Ja, bist du wahnsinnig? Colonel. Wo spricht denn do? Do nix los. Any orders? So, pass auf, Reparatur wieder hinten. Any orders? Noch zwo. Do is Nummer 3. Any orders? Und do Nummer 4, der is ziemlich klar. Bedeutet, der muss mit denen auf Zeiten. Any orders? Von den Domi. Dann kann sich der erholen. Ready to attack. At your command. Er is voll, gell? Wobei, von denen nochmal. Go, go, go. Der is net dran. Any orders? Dann fahrt die do her. Weil wenn der blank is, dann is es schlecht für mich. Ready to attack. Ready to attack. Hey, Rifleman, wie schaut's denn aus? Quick! Komm, du bist du her, zu der Pack. Die hätt ich auch ganz gern. Ready to attack. Bei die Burschen do. Quick! Pack ich mich do in die. Artillery ready. At your command. Da sind die wieder voll. Artillery ready. Dann nochmal speichern. Transport ready. Und dann schauen wir, was passiert. Colonel. Er is auch wieder fit. Zeig dir, da war die Pack. Ready to attack. Let's go. Grad die Frage, kommt er so weit? Colonel. Artillery ready. Die Nachbarn ein bisschen aufscheuchen, oh Gott. Let's go. Ready to attack. Ready to attack. Artillery ready. Ja, die Sau hat es gesehen. Got it. Genau drin gesessen. Unit ready. Got it. Jawohl, Herr Oberst. Artillery ready. Colonel. Quick! Bei der Warnbereich da. Quick! Wann packt man da her? Sappers ready, sir. Any orders? Sappers ready, sir. Und die rosanen Leisten? Was mit der Idee? Transport ready. Da is wieder der Jeep da. Geh mir da. Come on. Der kommt ja genau richtig. Den jag i da duri. Colonel. Let's go. Der Rifleman is a noch da. Transport ready. Where to, sir? Transport ready. Oh, yes, sir. Bada, den saust mi jetzt. Moving. Saust mi umi. Ich mein, den Dreckskorn kann verschwinden. Braucht keine Sau. Artillery ready. Was sagt er, wer schießt denn? Haha. Hat man ausgezaubert. Colonel? Also, leben dann noch. Erstaunlicherweise. Unit prepared. Here goes. So, jetzt wart mal, bis du hier. Dann denken wir weiter. Ready to attack. Let's go. Unit prepared. Start. Is er noch nicht gefunden? Attack. Okay. Here we go again. Unit prepared. Oh Scheiße, der is umgeschlagen. Sappers ready, sir. Ein Panzer in der Not. Unit prepared. Kann ich ihn retten? Das ist die Frage. Start the engines. Sappers ready, sir. We are prepared. Wir kriegen grad ein bisschen was, gell? Dann geht er wieder. Any orders? Fire at will. Artillery ready. Unit prepared. Artillery ready. We are prepared. Any orders? Hurry up. Oh, come on, geht wieder. Oh, Victor. Wobei, tut sie. Any orders? We are prepared. Here goes. Sappers ready, sir. Repairing. Wobei, wart doch. Ein bisschen lebt er noch. Da schießt ein Panzer. Any orders? We are prepared. Jawohl, Herr Oberst. Any orders? Attack! Attack! We are prepared. Ja, nicht doch.